siarad ac yn adrodd hanes I gwaith ar hyn o bryd. Felly mae hwnna 7:30 ar Zoom. Mae clwbiau yn cychwyn eto, neu yn cyfarfod eto nos Wener am 6 am 7:30 dwi'n meddwl. Da chi'n gwybod yr amseroedd. Di Sul nesaf wedyn bydd David Job yn bregethu yma yn y bore. Mae e ffwrdd y bore yma dwi'n credu yn Eglwys Bach. Felly yn ymuno bendith Duw a Dafydd wrth fo weinidogeithi am fanna. Cofiwch am yn trefniant ni ar gyfer Tachwedd Di Sul, Tachwedd 30. Dyn ni'n trefnu bod ni'n cael bwyd gyda'n gilydd yn neuadd Rhywlas. So, cyfarfod am cyfle I fod gyda'n gilydd felly ac I mwynhau y cyfle yna I gyfarfod a'n gilydd. Felly 30 o Dachwedd, so allwch chi rhoi hwnna fel dyddiad yn eich dyddiadur os gwelwch yn dda. Gawn ni blygu pen a cyflwyno ein hunain i'r arglwydd. Diolch I ti o ddiwentad am cael dod yma gyda'n gilydd y bore yma. Ac yn gweddio arglwydd a gweddio arna ti i'n bendithio ni go iawn. Dyna yw'n dymuniad ni, ond nid yn ni yw'r peth pwysig fan hyn. Ond ti o ddiwentad. Dyn ni yn gweddio wrth cael ein bendithio gen I ti, a byddwn ni yn cyflwyno ein hunain a'n bywyd I ti, a'n haddoliad I ti, fel mae ti sydd yn cael dy glodfori hyd yn oed wrth I ti ein bendithio ni. O ddiwentad, cymorth ni bore yma, trwy'r ysbryd glân yw ein gweddi. Trwy Iesu Grist, gweddion hyn. Amen. Gawn ni ganu gyda'n gilydd yr emyn gynta, sanctaidd, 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 ddiw holl y lluog, gyda gwawr y bore dyrchafon fawl I ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid, yw ein harglwydd ni.
So plant yn gyda'r ymlaen i'r ffrant. Mae gen ni ddigon leg gobeithio bore yma I bawb. Eista ar fwrdd. Dim ar lawr. Wp, yn y falus. Falle bod na ddim. Gawn ni weld. Ydych chi sgwasio at eich gilydd chydig bach, cogia? Ne, mae yna gader arall fan'na. Mae yna gader arall. Dos i'n ôl i'n ar antiol i chdi. Na, iawn. I chdi. Gynan, ti eisiau cael gader o'na? Morgan sy'n mynd I fyny chydig bach. Rhoi le bro bach di chwarae teg. Iawn Aran, ti ymlaen. Ti wedi ymlaen fan hyn. Na chdi, da iawn. Oce, mae yna map gobeithio I chi edrych ar y wal. Oce, na re. Pwy oedd ni'n sôn, oedd Steph yn sôn amdano fo wrthos diwetha? Amser hir yn ôl, dwi'n gwybod. Enw pwy? Cychwyn efo llythyren A. Ie, dwi'n da. Abram, yna fo. A beth oedd Abram yn gorfod wneud wrthos diwetha? Yn cofio? Ie. Ie, da iawn. Oedd e'n credu yn yw yn doedd. Oedd gyda fo ffydd yn yw. Oedd Dyw wedi gofyn efo wneud rhywbeth hynod o rhyfedd iawn. Ynddo. Yn gwybod? Na dda. Oedd e'n gorfod offrymu I fab Isaac. Ynde? Ond nath ffeindio allan bod Dyw yn baratoi aberth. Rwan ta. Sgen i'n pointer. Ti'n gofio drwy'r pointer. Da chi'n gweld law fan hyn? Dyna lle oedd Abram, a mae Dyw yn ei alw fo, a mae e'n teithio'r holl ffordd I fyny Haran ar y top. Wedyn, a wedyn dod lawr i'r ardal yma, sef yr ardal, a ydych chi'n gweld yr enw Maria, wel dyna lle oedd Abraham wrth yswetha, ar ben y mynydd yma yn adeiladu allor I aberthu Isaac, ond mae Dyw yn rhoi aberth yn ei le fo. Wel, Abraham wedi priodi, a oedd e'n cael plentyn o enw Isaac. Da iawn, dyna'r plentyn oedd e fod I aberthu, ond oedd Isaac yn tyfu yn ddyn ac yn byw, yn hen, a gafodd Isaac 12 o feibion. Ac un merch hefyd. 12 o feibion. Sbiwch, mae'n ohonoch chi sy'n fan hyn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sorry, Jacob, pwy sy'n dweud? Isaac a Jacob. Ie, Jacob yn ei golygu. So, Isaac a mab enw Jacob, a Jacob yn cael 12 o feibion. Waw. Meddyliwch sut oedd bywyd yn y teulu yna, efo 12 o hogia. Ac un merch, drian ohoni hi, de. Ie. Yna pob un o'r meibion yna, wedyn, wrth gwrs, yn priodi ac yn cael plant, a mi oedd y 12 mab yma yn ben ar deulu estynedig. So, enw enghraifft, Reuben, oedd wedyn teulu Reuben. Oedd hynna'n fawr yn dros y blynyddoedd. Oedden nhw'n tyfu I fod yn deulu mawr. A mi oedd gan Jacob un mab o enw Joseph. Da chi'n cofio Joseph? Cofio hanes Joseph? Beth ydych chi'n cofio am Joseph? Ie. Ie, cot liwgar. Oedd brodyr Joseph yn hoffi fo? Na. A beth digwyddodd I Joseph? Ie. Do. Taflu lawr I pwll dwfn. A wedyn, ydyn nhw'n gadael efo na'n diwedd na ddo? Lle ath Joseph? Wel, ie, yn lle nath e orffen. Lle beth enw'r gwlad? Cofio? Aran? Yr Aifft, dyna fo. Rydych chi'n gweld? Mae'r Aifft lawr fan hyn. So mae Joseph yn gorffen ar Aifft Egypt lawr yn fan'na. A yn y cyfnod pan oedd Joseph lawr yn yr Aifft, mi oedd na newyn diffyg bwyd. Ac oedd y wlad lle oedd Jacob a'i feibion yn byw, allan cael problem dim bwyd I gael. Ac felly maen nhw'n anfon lawr i'r Aifft am fwyd. Ac yn y diwedd mae'r teulu I gyd yn symud lawr i'r Aifft
a mi oedd, o'n nhw'n dweud bod yna 75 o bobl o'r teulu, so Jacob a'i feibion, a'i gwragedd ac yn y blaen, yn symud lawr i'r Aifft i fod yna. Oedden nhw'n byw yna am 400 o flynyddoedd. 400 o flynyddoedd. A dyn ni'n cael ar ddiwedd hanes, diwedd llyfr Genesis, a os chi'n cofio, os dyn ni'n mynd ymlaen i'r sleid nesaf, mae gennym ni 5 llyfr Moses fan hyn, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium. Mae nhw'n dweud mae Moses wedi rhoi llyfr yna at ei gilydd, ac erbyn diwedd llyfr Genesis, dyn ni'n cael hanes bod Joseph yn marw. Okay? Joseph yn marw, cyrraedd yn hen ddyn, ond oedd y pobl i frodyr o, eu teulu ac yn y blaen yn dal i fyw yn yr Aifft, ac yn byw, fel ni'n dweud, am 400 o flynyddoedd yn yr ardal yna. A wedyn, be di'r llyfr nesaf ar ôl Genesis? Yr ateb i chi. A ni wastad yn gwneud hynny pan ni'n dysgu. Exodus. Ac ar ddechrau llyfr Exodus, dyn ni'n cael hanes Moses. Be ydych chi'n gwybod am Moses? Dewi. Môr Coch, ie. Arwain y pobl trwy'r Môr Coch. Ie, grych ar dan, da iawn. Oedden ni'n sôn am hwnna bore yma. Oedd rhywbeth yn rhyfedd am i pan gafodd ei eni? Ie. Dyna fo, ie. Oedd Pharaoh eisiau lladd pobl cenedl Joseph, sef pobl dduw, pobl Israel, achos oedden nhw'n gymryd ohonyn nhw, oedden nhw'n byw am 400 o flynyddoedd, lot o bobl yna. A mae Pharaoh'n dweud, mae'n ormod o bobl yma gwmpas. Dwi eisiau chi, y bobl oedd yn nyrsys, oedd yn edrych ar ôl genedigaethau, pan mae yna mab yn cael ei eni i'r pobl yma, dwi eisiau chi ladd o. Ond oedd yr gwragedd yma, nyrsys yma, dim eisiau gwneud hynny. Ond wedyn, beth ddigwyddodd, oedd mam Moses yn cael genedigaeth a nath i rhoi y babi bach mewn basged yn lle. Ie. Yn y llyn, agos iawn, yn yr afon, ie, wel na, afon Nil, yr afon yn yr Aifft. A pwy nath ffeindio y basged? Pwy nath, ti'n gwybod? Na, ti'n gwybod Aran? Dyna fo, merch brenin yr Aifft. A cymryd Moses i fyw yn y palace. Yn debyg, ar ôl chydig o fisoedd, ar ôl gadlu fam. Felly Moses yn tyfu fyny yn yr Aifft. A dyn ni'n mynd i glywed chydig bach am bethau pwysig digwyddodd i Moses bore yma. Iawn? Ond dwi eisiau sôn hefyd am un peth arall. Un peth sydd yn rhyfedd am iaith Hebraeg. Waw. Nawr, pan nhw'n sgwennu'r iaith Hebraeg, do'n nhw ddim yn defnyddio llafariaid. Be dwi'n golygu o'r llafariad? Vowels. Pwy sy'n Naomi? Beth yw llafariad? Ti'n lle roi? Dyna fo, reit, oce. Llafariad, llythyrennau A, E, I, O, I, a W, Y. Yn Gymraeg, reit, oce. So, nawr, be dwi'n mynd i ddangos i chi, yn enw fi, reit, wedi cael ei sgwennu lawr, heb y llafariaid. Gweld o? Na fo? Yn enw fi. So, dyna sut wedi cael ei sgwennu lawr, heb y llafariaid. Iawn? So, yn enw fi go iawn ydy. Be mae wedyn? Bydd rhaid chi fod yn brysur rwan ac iawn o'r reit? Okay? Okay. Reit, pwy di hwnna? Morgan, da iawn. Yn nesa? Caleb, da iawn. Cynan, da iawn. Reit, cyn bod ni'n mynd ymlaen, Daniel ydi o. Sut oedd pobl yn gwybod beth oedd enw, hynny yw'r rai bobl yn dweud, wel, Doniol di hwnna. Ond Daniel ydi o. So oedd yr rhieni yn dweud, oce, dyna sut
da ni'n sillafu o, ond Daniel, da ni'n mynd i ddeud, dim byd arall. Right? So, oedd pobl yn gwybod, oherwydd bod y rhieni'n rhoi enwau, oedden nhw'n rhoi'r llafariaid i fewn. So, Daniel, okay. Yep. Dewi, da iawn. Dewi, iawn. Lydia, ie. Dwi wedi gadael wws i fewn, okay? So, ni ddechrau ni bach yn haws. Naomi, ie. Okay. Ben. Ie. Ben. Iawn. Anna, da iawn. Neu? Ania, ie. Mae'n eistedd fan hyn, rhywle? Owain. Owain, yep, da iawn, okay. Nesa? Na, ie. Mae rhain yn pob un ohonoch chi. Tydi yr hogyn ddim yma bore yma. Elis. Pwy sy'n nesa? Aran, yep. Sy'r ty yna? Sy'r F yna? Denw di? Eos. Dim llafariad, dim ond y cysyniad. Elain, da iawn, Elain. Reit. Nawr, dyna yr enw sy'n cael ei roi am Dduw, ond enw special iawn ar gyfer Duw. Yahweh. A mae hwnna'n enw arbennig iawn. Oedd y pobl Israel ddim yn deud o, oherwydd os nhw'n deud o, oedden nhw'n deud enw cyntaf Duw, oedd e mor sanctaidd ac mor arbennig oedden nhw byth yn ei ddeud o, ond oedden nhw'n sgwennu fel awr fel I-H-U-H. Yahweh. Enw arbennig am Dduw. Okay? A da ni'n mynd i sôn am yr enw yna y bore yma. Beth mae'n golygu i chi ac i fi? Iawn, wel, diolch yn fawr am helpu fi allan. So, ydych chi'n gwybod sut mae'r enwau chi wedi cael ei sgwennu yn y iaith Hebraeg. Diolch. Da ni am droi at ein darlleniad. Dwi'n meddwl mae hwnna sy'n dod nesaf, os dwi'n cofio'n iawn. A mae'r darlleniad yn dod o Hebreaid pennod 9. Hebreaid pennod 9. A'r 40 adnod cyntaf. So Hebreaid pennod 9. Yn awr, yr oedd gan y cyfamod cyntaf hefyd ordynadau addoliad a chysygr, ond mae cysygr deiarol oedd. O blegyd codwyd pabell, sef yn gyntaf, ac ynddi hi, yr oedd canwyllbren a'r bwrdd a'r bara gosod, gelwir hon yn gysygr. A'r tu ôl i'r ailen, yr oedd y babell a elwir y cysygr sanctiddiolaf, lle roedd allor air yr arogl-darth ac arch y cyfamod wedi ei oreiro drosti i gyd. Yn honno, roedd llestr air yn dal y manna a gwialen Aron, a blagurodd unwaith, a llechau'r cyfamod, ac uwch i ffen yr oedd ceriwbiaid y gogoniant yn cysgodi'r drigareddfa. Am yr rhain, ni ellir manylu yn awr. Yn ôl y trefniadau hyn, y mae'r effeiriad yn mynd i mewn yn barhaus i'r babell cyntaf i gyflawni gwasanaethau. Ond yr arch-offeiriad yn unig
sy'n mynd i'r ail unwaith y flwyddyn. Ac nid yw antau'n mynd heb waed i'w ffrymu dros ei hun a thros pechodau anfwriadol o bobl. Yn hyn, mae'r Ysbryd Glân yn dangos nad oedd ffordd i'r cysygr wedi ei hamlygu cyhyd, ac yr oedd cyhyd ar oedd y tabernacl cyntaf yn sefyll. A mae hyn oll yn arwyddlyn ar gyfer yr amser presennol. Arwyddlyn ar gyfer yr amser presennol. Yn ôl y drefn hon, offrymir rhoddion ac y berthau na allent berffeithio'r addolwyr yn ei gydwybod, oherwydd y maent yn ymwneud ag unig a bwydydd a diodydd ac amrywiol olchiadau, ordynhadau allanol sydd wedi ei gosod hyd amser y drefn newydd. Ond yn awr, daeth Crist a'r chyffeiriad y pethau da sydd wedi dod. Trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach, nid o waed llaw, hynny yw, nid o'r greadigaeth hon, ac nid â gwaed geifr a lloi, ond a'i waed ei hun, yr aeth ef I mewn unwaith ac am byth i'r cysygr, a sicrhau prynudigaeth dragwyddol. O blegyd, os yw gwaed geifr a theirw a lludw aner o'i deini ar yr halogedig yn sancteiddio hyd at buredigaeth allanol, pa faint mwy y bydd gwaed Crist, y hwnna ei hyffrymydd ei hun trwy'r ysbryd tragwyddol yn ddynam I Dduw, yn puro ein cydwybod ni oddi wrth weithredoedd meirwan I wasanaethu'r Duw byw. Diolch i'r arglwydd am diolch I Dduw am yr arglwydd Iesu Grist ar ei offeriadaeth ar ein cyfer ni. Gawn ni ganu gyda'n gilydd dim ond ti all a chyb. Dyn ni'n sôn am dim ond gwaed Iesu Grist sydd yn gallu puro ein cydwybod oddi wrth weithredoedd meirwion. Dim ond trwy'r arglwydd Iesu Grist dyn ni'n cael dod y bore yma. Diolch. Gawn ni gyflwyn yn hunain i'r arglwydd mewn gweddi. Diolch I ti o ddiwentad am yr hyn dyn ni newydd I ganu gyda'n gilydd. Dim ond ti all a chyb.
A dyn ni arglwydd yn dod bore yma yn bobl sydd yn credu ac yn ffyddiog dyfoti wedi ein hachub ni. Nid oherwydd unrhyw beth da ni wedi wneud, ond yr cyfan oherwydd bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cymryd ei waed ei hun a'i offrymu fel aberth, cael ei hoelio ar groes yn olygfa dychrynllyd mewn gwirionedd, bod arglwydd y nef yn marw dros do ni. A dyn ni'n credu y bore yma bod yr arglwydd wedi rhoi ei hun yn aberth drosom ni, fel y gallwn ni ddod ata ti y bore yma o Dduw, dod i fewn i dy bresenoldeb di, ac i ganmol dy gariad tuag ato ni. Helpa ni, os gweled i fod yn dda, i wneud hyn, i ddiolch i ti, nawr y bore yma, ac yn ystod y dydd heddiw ac yn ystod yr wthnos sydd o'n blaenau ni, ein bod ni arglwydd ar gan yma yn ein meddwl ni, dim ond ti a llachub, a dim ond ti sydd yn achub go iawn, oddi wrth ein pechod ni arglwydd achub ni rhag y farn sydd i ddod, a rhoi i ni addewid am dy gwmni di yn dragwyddol. O Dduw ein tad, bendithio ni y bore yma, os gweled i fod yn dda. Dyn ni yn cofio am Dafydd, oedd yn harwain y gwasanaeth yn Eglwys Bach, ac yn bod, mae'n siŵr bod yr eglwys cyfarfod yna bron wedi dod i ben. Ac eto arglwydd, dyn ni'n gweddio ac yn cyflwyno y gair sydd yn mynd allan, nid yn unig yn Eglwys Bach, ond yma bore yma ac mewn eglwysi ac capeli ar draws y gwlad, bod ni arglwydd trwy'r cyfan dyn ni'n neud yn dyrchafu yr arglwydd Iesu Grist. Dim ond ti all achub ni. Diolch i ti felly, a derbyn nawr yn gweddi, yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Gawn ni emyn arall cyn bod ni'n troi at y gair. Nithon ni ymarfer hwn bore ddoe yn Bryn y Groes, y rhai oedd yna, yn aros yna. Mae rhain yn eiriau gan Noel Gibbard, a mae ffion di rhoi cerddoriaeth at ei gilydd. So, dyn ni'n sgwbio oedd rheina oedd yna bore ddoe yn gallu blwyddio allan a bod y gweddill ohonoch chi yn gallu dilyn a cefnogi'r canu. Diolch. Datguddio i mi'n gyson y groes ar Galfari.
Diolch yn fawr iawn, Fion. A diolch i Hywel am ein cyfeilio ni hefyd y bore yma. Dwi am tynnu sylw chi bore yma at 4 digwyddiad yn cyfnod hanes Moses. Neu felly'n fwy cywir, yn edrych ar un digwyddiad, a dyn ni wedi clywed sôn am y digwyddiad hwnnw, oedd yn ddychrau ar daith i Moses. A llawer o bethau'n digwydd yn hanes llyfr Exodus i gyd mewn gwirionedd wrth i ni edrych ar y llyfr yna. Dyn ni'n parhau i cymryd rhyw fath o drosolwg ar yr Hen Testament. Hyd yma, dyn ni wedi cyrraedd diwedd llyfr Genesis, ac fel ni'n sôn am Moses y bore yma. Mi nath Moses sgwennu 5 llyfr yn ôl yr hanes, y llyfrau yna. Ond, dyn ni'n dod felly hanes Moses yn Exodus. Dyn ni wedi clywed am geni Moses, a bod wedi cael ei ddwyn i fyny mewn pales, ac oedd Moses wedi mynd am walkabout felly yn yr Aifft. Felly bod eisiau gweld rhai o'i deulu, dyn ni'n gwybod. Ond dyn ni'n cael yr hanes yma bod dod ar draws eithdiwr ac un o'i genedl ei hun yn ymladd. A mae Moses yn camu i fewn i stopio'r ffeit. Ac wrth wneud hynny, mae e'n lladd yr eithdiad. A mae'n sôn bod e'n i cuddio'r corff yn y tywod, gan obeithio fysa neb yn gwybod. Ond, fel dyn ni'n gwybod am bechodau, maen nhw wastad yn cael eu datguddio yn dyn nhw. A mi ddaeth brenin yr Aifft i wybod bod Moses wedi wneud hyn. Ac oherwydd hynny, mae Moses yn dianc. A dyn ni'n clywed bod Moses yn 40 oed ar adeg yma. Mae'n dianc o'r Aifft ac mae'n gorffen yn gwlad Midian. A dwi'n credu bod yna just sleid i ddarllen i ddangos y Midian yn hyn a Moses yn ffoi o'r Aifft. So, nid ffoi o Fangor i Rhiwlas nath Moses, ond mi ath e yn bell i ffwrdd i wlad arall. Ond mi nath e cyfarfod a teulu Jethro, nath e briodi fyna i wraig, a wrth gwrs yn cael 2 o blant. Ac oedd e'n bugail. Ac oedd e wrthi yn bugeilio. Ac mae Exodus 3 yn sôn. Roedd Moses yn bugeilio defaid ei dad yng nghyfraith Jethro, y ffeiriad Midian. Ac wrth iddo arwain y praidd ar hyd cyrion yr anialwch, daeth i Horeb, mynydd Duw. Yna ymddangosodd angel yr arglwydd mewn fflam dan o ganol perth. Oedd Juda'n sôn am y perth oedd yn llosgi. Edrychodd yntau a gweld y berth ar dan, ond heb i difa. Oedd y berth yma'n llosgi a dim yn difa. Dywedodd Moses, yr wyf am droi i edrych ar olygfa rhyfedd hon, pam nad yw'r berth wedi llosgi neu cael ei difa. Pan welodd yr arglwydd ei fod i troi i edrych, galwodd Duw arno o ganol y berth. Moses, Moses. A tebodd yntau, dyma fi. A dywedodd Duw, paid â dod dim nes. Tyn dysgidiau oddi ar dy draed, oherwydd mae'r llecyn yr wyt yn sefyll arno yn dir sanctaidd. Dywedodd hefyd, Duw dy dadau yw i fi, Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob. Cuddiodd Moses ei wyneb, oherwydd roedd arno ofn edrych ar Dduw. Felly dyna'r digwyddiad cyntaf, sydd yn symud ymlaen wedyn i ddigwyddiadau eraill yn hanes bywyd. A beth dyn ni'n dod ar draws fan hyn ydy thema sydd yn mynd trwy, un o themau sydd yn mynd trwy be dwi eisiau sôn amdano fo ydy sancteiddrwydd Duw, bod Duw yn sanctaidd. Dyn ni eisiau meddwl hefyd bod Duw, i fod e'n sanctaidd, bod e'n dod at i bobl. A hefyd bod Duw yn gweithio trwy bobl, beth sydd yn mwyaf rhyfeddol byth.
So beth ni'n deall am sancteiddrwydd Duw? Mae Duw yn dda. Dydy Duw ddim yn gwneud dim byd sydd yn anghywir. Mae'r Duw yma ddim chwaith yn medru wneud dim byd sydd yn anghywir. So felly, allwch chi ddweud, o, dwi'n dda, ond yr anffodus, ydych chi a fi yn gallu wneud pethau sydd yn anghywir. Ond dydy Duw ddim fel yna. Mae Duw yn berffaith ac yn sanctaidd. Mae gan Duw briodoleddau eraill, ond oes, dyn ni'n gwybod, mae Duw yn gariad. Mae'n dosturiol, mae'n dragwyddol, mae'n bresennol ym mhob man, mae'n gwybod y cyfan. Ond mae sancteiddrwydd Duw yn cael lle arbennig yn y Beibl. Dyma'r unig briodwedd lle mae sôn amdano fo mwy nag unwaith. So chi'n cofio proffwyd Eseia yn dod ac yn gweld beth rhyfel mae Duw yn ddangos iddo fo. A be mae Eseia yn gweld? Mae'n gweld Duw. Dyna mae'n gweld I fewn i'r nefoedd. A be mae'n gweld? Cor o angylion yn canu sanct, a dim unwaith, sanct, sanct, sanct arglwydd y lleoedd. A mae hwn yn rhywbeth sy'n cael ei wneud yn llenyddiaeth y Hebraeg. Felly pan mae rhywbeth yn cael ei ailadrodd, mae'n cael ei bwysleisio. Mae hwn yn bwysig. Yn cofio'r arglwydd Iesu Grist yn deud, yn wir rwy'n deud wrthoch chi. Yn wir, pwysleisio'r peth dwywaith. Yn deud mae hwn yn bwysig. A dyma ni'n gweld Eseia yn gweld cor o angylion. Dyn ni wedi canu yr emyn bore yma do. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. A mi oedd e'n braf I cael canu fo, a mi roeddech chi'n canu'n dda iawn. Ond dychmygwch clywed cor o angylion yn dyrchafu Duw. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yn pwysleisio un o'r priodolweddau Duw ei hun. Dydy'r Beibl ddim yn deud bod Duw yn gariad, gariad, gariad. Nac di. Mae Duw yn gariad. Dydy'r Beibl ddim yn deud bod Duw yn ddoeth, ddoeth ac yn ddoeth. Nac di. Bod Duw yn ddoeth. Mae'r Beibl yn deud sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw Duw, yw'r arglwydd y lluoedd. Beth yw effaith hwnna arno ni? Beth oedd effaith hwnna ar Eseia? Oedd Eseia mewn dychryn. Beth yw effaith hwnna ar Moses? Oedd Moses yn cuddio ei wyneb. Sancteiddrwydd Duw yn llachar, a mae yn rhywbeth brawychus I ni feddwl amdano fo. Mae purdeb sancteiddrwydd a daioni Duw yn gwneud iddo guddio, I ni guddio ein gwynebau oddi wrtho fo. Allwn ni ddim y ddioddau fo, oherwydd bod Duw yn ogoneddus ac yn sanctaidd. Ac oherwydd y drwg sydd yno ni, gallwn ni ddim, fel ydyn ni, bobl sydd yn gwneud pethau drwg, cael perthynas gyda Duw. Paid y dod dim nes, medde Duw wrth Moses. Cadw I ffwrdd ohono fi. Does gen ti ddim hawl I ddod. Ti'n gallu dod fel pechadur un presenoldeb ni. Cafodd Adda ac Efa I gyrru o bresenoldeb Duw, oherwydd bod nhw wedi anifuddhau yn do. Pellter yna, rhwng o ni a Duw. Oherwydd sancteiddrwydd Duw. Sancteiddrwydd, sancteiddrwydd, sancteiddrwydd Duw. Mae e'n beth anhygoel. I jyst I fyfyrio ar ein Duw ni. Ond sylwch, be mae Duw yn neud? Mae Duw wedi deud wrth Moses, paid y dod dim nes. Ond mae Duw yn siarad efo Moses. Mae Duw am ddod yn agos. Dywedodd Duw, yr wyf wedi gweld adfyd fy mhobol yn yr aifft, a chlywed ei gwaedd o achos ei meistri gwaith,
a gwn am ei doluriau. Roedd pobl yr Aifft wedi bod yn am 400 blynyddoedd ac yn cael ei gormesu gan brenin yr Aifft. Nifer o frenhinoedd wedi bod ar ôl y pharo oedd amser Joseph. Oedd pobl Dduw yn cael ei gormesu. Slaves oedden nhw. A mae Duw yn clywed. A mae Duw yn dod at Moses. A mae'n dweud, dwi wedi clywed gwaedd fy mhobl. A mae'n dweud wrth Moses, dwi am dy anfon di. O wlad Midian, yn ôl i'r Aifft, i waredu fy mhobl trwy fy llaw i, medde Duw. A mae Moses yn gofyn, wel, pwy dwi i fynd? Dwi wedi heglu o'na peth amser yn ôl. Pwy dwi i fynd yn ôl i'r Aifft? A mae Duw yn deud, wel, mi fydda i gyda thi. Bydd presenoldeb Duw, dy dadau, Abram, Isaac a Jacob, mi fydda i gyda ti. Ond oedd hynny ddim yn ddigon i Moses rhywsut. Ac yn adnod 13 o benod 3 o Exodus, dyn ni'n gweud, yna dywedodd Moses wrth Dduw, os afad bobl Israel a dweud wrthynt y mae Duw ei chynafiaid wedi fy anfon ato, beth a ddywedaf wrthynt os gofynnant am ei enw? A dyma frawddeg, neu'r adnod mwy rhyfeddol bron yn y Beibl i gyd. Dywedodd Duw wrth Moses. Moses wedi gofyn, beth yw dy enw di? Duw yn deud wrth Moses, ydwyf, yr hyn ydwyf. Dywed hyn wrth bobl Israel. Dyma dwi eisiau deud i chdi ddeud wrth bobl Israel, hyn. Dywed wrth bobl Israel, yr arglwydd Duw eich tadau, Duw Abram, Duw Isaac a Duw Jacob, sydd wedi fy anfon atoch. Dyma fydd fy enw am byth, ac fel hyn y cofir amdanaf gan bob cenhedlaeth. Dwi'n meddwl bod yr adnod yna gallu dod i fyny. Dyna'r adnod dwi newydd i ddarllen. Nawr, rhai craff ohonoch chi, dwi eisiau chi sylwi rhywbeth yn arbennig yn yr adnod yna. So rhywun yn gallu pwyntio rhywbeth ato fi? Os yna un gair sy'n wahanol i unrhyw air arall? Arglwydd. Da iawn. Pam mae hwnna'n wahanol? Mae mewn llethrennau bras. A dyma yr enw sy'n cael ei ddefnyddio Iachwe, ni'n sôn amdano. Mae'n enw sbesial i Dduw. Mae'n fatha enw cyntaf fel bod pobl Dduw yn gallu galw Dduw wrth yr enw cyntaf yma. Ydwyf, yr hyn ydwyf. Iachwe, yr arglwydd. Felly dyma'r tro cyntaf yn y Beibl, dyn ni'n cael ein cyflwyno i'r enw arbennig yma. Ydwyf, yr hyn ydwyf, sef Iachwe, yr arglwydd. Mae Duw ei hun yn deud wrth Moses, dyma pwy ydw i. A beth yw ystyr Iachwe? Mae'r gair yn dod o'r hyn ydwyf. I am. Dyna pwy ydw i. Bob tro dyn ni'n darllen yr enw yma, mae'n disgrifio Duw yn bod. Mae Duw orioed wedi bod. O'r dechrau. Dyn ni wedi dechrau yn llyfr Genesis do. Yn y dechreuaid, Duw. Oedd dim byd yna, ond mi oedd Duw yna. A mae Duw yn bodoli. A mae Duw yma. A mi fydd Duw am byth am dragwyddol. Dyma yr un sydd yn siarad efo Moses fan hyn. Y Duw. Yr unig Dduw. Ydwyf dwi'n bodoli. A does na ddim eiliad yn hanes y bydysawd lle nad oedd Duw yn bod. Does na ddim unrhyw man lle nad yw Duw yn bodoli yn bresennol. O Iachwe, o'r arglwydd yma, mae'r cyfan wedi dod. Trwy ei ddymuniad daeth y byd yma i fodolaeth. Mae'n cael ei greu a mae'r byd yma yn dibynnu arno fo.
Mae Duw yn constant, dyn ni'n sôn yma, dyn ni'n clywed amdano frenhines, ond dyma un constant. Duw o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb yn bod. Ond hefyd, nid yn unig bod Duw yn bod, o bod e'n bresennol, bod e yma. Bob man, mae Duw yn bresennol. Felly mae Moses yn dod yn wyneb a'r Duw yma, yr ydwyth. Mewn ffordd nad oedd Abram, nag Isaac, na Jacob wedi gweld na'i ddeall. Mae yna gyfeiriad yn Exodus 6, lle mae Duw a Moses yn dal i siarad, a mae Duw yn deud wrth Moses, Exodus 6, pen o 6, adnod 2, mae fi yw'r arglwydd, yr arglwydd, llythyrnau bras eto, Yahweh, ymddangosais i Abraham, Isaac a Jacob fel Duw holl alluog, ac nid oeddent yn fadnabod wrth fy enw arglwydd. Ond mae Moses yn cael cyfarfod Duw a cael gwybod mae Yahweh sydd fan hyn. Person arbennig, Duw holl alluog. Ac o hyn ymlaen, da ni'n gweld sut mae'r Duw yma yn ymwneud â Moses ac yn ymwneud gyda'i bobl ar hyd llyfr Exodus. A mae yna 3 peth yn digwydd. Peth cyntaf, mae Duw trwy Moses yn achub pobl. So, yr peth cyntaf sydd yn digwydd, mae Duw yn rhyddhau i bobl o ormes. Mae'n achub nhw. A ydych chi'n gwybod yr hanes i gyd. Bod Duw wedi galw Moses, mae e'n defnyddio Moses, defnyddio person sydd ddim yn berffaith, mae e'n bechadur, ond mae Duw yn ei ddefnyddio fo i arwen i bobl o'r Aifft, oddi wrth cael thiwed i fewn yn y pen draw, bron o bod, beth bynnag i Moses i wlad yr Iddewyd. Mae Duw yn gweithredu'n wirthio, mae'r plai yn digwydd. Mae achubiaeth yn digwydd trwy waed. Mae pobl Dduw yn gorfod lladd oen. Unwaith eto, dyn ni'n cael y cyfeiriad yma lladd oen ac yn peintio'r y gwaed ar tu allan i'r drws, a mae pobl sydd yn y tŷ yna yn ddiogel. Mae yna waredigaeth trwy waed. Mae Moses yn arwain i bobl trwy'r môr coch. Wedi cael ei cyfeirio at fel bore yma. A mae'n arwain nhw i wlad arall, a dechrau'r daith i ddod i wlad yr Iddewyd. A gwlad yma oedd wedi cael ei addo i Abraham. So dyna beth cyntaf sydd yn digwydd, yn dilyn Moses yn cyfarfod Duw. Pan nath Moses lawr i'r Aifft, oedd e'n 80 oed erbyn hynny. Dychmygwch hynny, yn cychwyn arwain pobl yn 80 oed. Dwi'n gwybod bod nhw'n byw yn hirach, ond ta waith am hynny, mae'n profi bod Duw yn gweithio fan hyn trwy bobl a bod Duw yn llwyddo. Mae Duw wedi addo. Mae Duw wedi addo i bresenoldeb, a mae Duw yn gweithredu a mae hynna yn digwydd. Mae'n rhyddhau i bobl o ormes. Yr ail beth sy'n digwydd, mae Duw yn deud wrth i bobl, ar ôl iddyn nhw cael ei ryddhau, mae Duw yn deud wrth nhw sut i fyw. Tua 3 mis ar ôl dod allan o'r Aifft, mae Duw yn dod i lawr at i bobl. Dych chi'n gweld yr un peth yn digwydd. Mae Duw yn dod at i bobl. Bod e'n sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Mae Duw eisiau dod at i bobl. Ond, wrth i Duw dod lawr at i bobl, mae e'n deud, Moses yn unig sy'n cael dod ata fi ar ben y mynydd yma. Dim ond Moses. Moses yn unig sy'n nesau at yr arglwydd. Nid yw'r lleill i ddod yn agos, ac nid yw'r bobl i fynd i fyny gyda gef. Dych chi'n gweld fan hyn, mae Duw ar wahân, mae e'n sanctaidd. Da ni yn ein pechod methu, oedden nhw yn ei pechod, methu dod yn agos at Duw. Duw ar wahân, mae e'n sanctaidd, ond mi oedd Moses yn cael mynd at Dduw. A mae Moses yn derbyn oddi wrth Dduw rheolau. Mae hynny'n cynnwys y 10 gorchymyn. Mae'n siŵr bod yna lun
Mae'n mynd ymlaen i hwnna. Fine, dim problem. Mae'n dewis rheolau. Yn cynnwys y 10 gorchymyn. Pam mae rheolau yn bwysig, yn gofyn i chi? Mae rhai yn dechrau gyrru ar hyd ffyrdd yn does. Mae rhai ni wedi bod yn gyrru ar hyd ffyrdd am flynyddoedd. A dyn ni'n gweld arwydd 30 milltir yr awr. A dyn ni fod i slofi lawr. Ond tydi hynny ddim yn digwydd bob tro nacdi, yn anffodus. Mae cynlluniau'n cael ei roi sleeping policeman ar lôn. Da chi'n gwybod pam maen nhw'n gwneud hynny? Pam mae angen gwneud hynny i wneud i bobl slofi lawr. Bod yna arwydd 30 milltir yr awr, gewch chi ddim mwy yn hyn, mae yna bumps yn y ffordd, a dwi'n casau nhw, achos dydy ddim daioni i'r car o gwbl, i rwystro chi rhag deithio am 30 milltir yr awr. Pam mae'r hyn yn cael ei roi? Oherwydd bod ni'n torri y ddeddf y ffordd. Dyna'r math o bobl ydyn ni. Pam oedd Duw yn rhoi rheolau? Mwyn i bobl fyw yn sanctaidd. Y ffordd oedd eisiau byw. Oedd Duw yn rheolau. Dyma'r safon i chi fyw. Ond yn anffodus, mae'r safon yna yn cael ei dorri. Ac wrth i chi dorri rheol, mae yna gosb i ddilyn. Yn does? Dyna ni'n gwybod am hynny. A mae Duw yn cosbi hefyd. Mae Duw yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Mae Duw yn cosbi. Ond mae Duw wedi rhoi rheolau i bobl. So, pa fath o rheolau gafodd y bobl? Wel, dyma chi 3 ohonyn nhw ar y dechrau, o 10 gorchymyn. Mi fi yw'r arglwydd dy Dduw arweiniodd allan o wlad yr Aifft o Cardigaeth Iwed. Sylwch, mae'r gair Yahwe, arglwydd, yn ymddangos fan hyn. A mae'n deud, na chymer dduwiau eraill ar wahân i mi. Dim ond un Duw sydd. Un Duw. So pidwch a cymryd Duw arall. Pidwch a wneud unrhyw beth yn dduw i chi. Naw na i ti ddelw gerfiedig. Dwi'n dduw eiddigeddus. Dwi'n jealous o'n ngongoniant ti. A mae pobl yn cael trafferth efo hwn. Pan mae Duw eisiau cael y sylw? Oherwydd bod Duw yn heiddi yn sylw. Achos o Dduw mae'r cyfan wedi dod. Ac i Dduw mae'r gogoniant i gyd i fod i gael ei roi. Os mae'r arglwydd Yahwe yw Duw, does na ddim Duw arall i gael. Dim ond Duw o'n gwneithuriad ni. A mae Duw yn deud, peidiwch a gwneud unrhyw beth yn dduw i chi, oherwydd does na ddim Duw yn debyg i fi. Gwestiwn sy'n godi felly bore yma. Pwy yw eich Duw chi? Pwy yw niw i? Ydw i, neu chi yn neud rhywbeth arall yn dduw, sy'n cymryd y sylw, sy'n cymryd yr holl gobeithio ni yn aml iawn. Peidiwch yn neud dim byd arall yn dduw, oherwydd mi sy'n dduw. A mae'r 10 gorchymyn yn mynd ymlaen, tydi? Peidiwch a rhegi, cadwch y dydd Sul yn special i dduw. Gweithiwch 6 diwrnod, a cymwch rest ar 1 diwrnod. Mae'r rheolau yma wedi cael ei roi ar lles, bobl. Cymwch rest ar dydd Sul. Rhowch heibio i addoli Duw. Parchwch eich mam a'ch tad. Peidiwch a lladd neb. Mae'r gŵr a graig i fod yn ffyddlon i'w gilydd. Peidiwch dwyn. Peidiwch a dweud celwydd wrth unrhyw un arall. Peidiwch eisiau y pethau sy'n gan rhywun arall. Hynny yw, peidiwch a grabio. Mae'r rheolau mae'n cael ei roi er lles ar gyfer pobl yr arglwydd. A mae yna lwyth o reolau. A jyst cymryd 2 enghraifft. Os oes gynnwch chi tarw, fel mae rhai o'ch chi'n berthyn cwn, ond na i ddim mynd ati i defnyddio ci fel enghraifft yn hyn. Os gynnwch chi darw, a mae hwnna efo corniog, a mae'r tarw yma yn lladd tarw arall,
defnyddio eicern i laddo, be ydych chi fod i wneud? Wel, mae'r dyn sy'n bia tarw sydd wedi lladd y tarw ar yn gorfod gwerthu'r tarw, a ydych chi'n rhannu'r arian. Dyna rheolau. Hollol deg. Ond be petai y tarw yna wedi gwneud rhywbeth tebyg o'r blaen, neu bod e'n gwneud tebyg o'r blaen, ond bod yr pechenog yn gwybod bod y tarw yn gallu gwneud y math beth, a mae'n gwybod hynny, a bod e ddim yn ffrwyno fo, bod e ddim yn diogelu fo. Ac os ydy'r tarw yna oherwydd ei hanes o yn gwneud yr un peth yn lladd tarw arall, be ydych chi fod i wneud? Wel, mae boi sy'n bia'r tarw sy'n dal yn fyw yn ei werthu fo. Mae e'n rhoi y tarw yna i'r perchenog y llall. Dyna beth sy'n digwydd. Mae yna reolau am adeiladau ac am ffyngus mewn adeiladau. Hyd yn oed. Os bydd malltod mae'n cael ei alw fan hyn, os yw ffyngus yn torri eilwaith yn y tŷ, ac ar ôl tynnu allan y meini oedd wedi cael ei crafu allan a'r plastro wedi cael ei ail-wneud, a mae'r offeiriad yn dod i archwilio eto, ac os bydd y ffyngus yna'n lledu yn y tŷ, mae'r tŷ yn aflan, a beth ydych chi fod i wneud? Tynnu'r tŷ lawr. Wel, diddorol de. Mae hyd yn oed rheolau am spots. Os bydd y sbotyn ar eich croen yn wyn, ond heb ymddangos yn ddyfnach na'r croen, a'r blew ynddo heb droi'n wyn, bydd yr offeiriad yn cadw'r claf o'r neilltu am 7 diwrnod. Wel, hunan yn ysu de. Mae'r bob math o rheolau. A mae Duw yn rhoi'r rheolau ar gyfer i bobl lles iddyn nhw. Mae Duw yn dda i chi. Ond y problem ni ydy bod ni'n torri'r rheolau. Ac os dyn ni'n torri'r rheolau Duw, yn anffodus, oherwydd sancteiddrwydd Duw, mae Duw yn cosbi. Y trydydd beth sydd yn digwydd yw bod Duw yn deud wrth i bobl sut i'w addoli fo. Pan ydych chi eisiau deud diolch wrtho fi, pan ydych chi'n dod i addoli fi, sut ydych chi'n neud o? A mae reolau yn cael ei roi ar gyfer hwnnw. Ac os yna lun fyna, oedden nhw'n addoli yn y tabernacl. A beth oedd yn digwydd fyna? Oherwydd sancteiddrwydd Duw, oherwydd bod pobl ddim yn gallu dod yn agos at Duw, oedden nhw'n cymryd anifail a'i laddo, o'r offeiriad yn ei laddo, y system offeiriad ebyn hyn, yn ei laddo, cymryd y gwaed ac aberthu hwnna dros y bobl fel bod y pobl yn cael maddeuant a fel bod yr offeiriad yn gallu mynd i fewn i'r, ac os ydyn ni'n mynd i'r sleid nesaf wedyn, mae'n mynd i fewn i'r holy place hwnna, ydych chi'n gweld lle sanctaidd. A mae hwnna'n digwydd bob dydd. Lle oedd y offeiriad yn aberthu ac yn mynd i fewn ac yn offrymu fath o perffiwm i Dduw fel mewn addoliad. Hynna'n digwydd bob dydd. Ond unwaith y flwyddyn, mi oedd y pen o offeiriad, yr arch offeiriad, yn cael mynd i fewn i'r Holy of Holies, y lle mwyaf sanctaidd. Da chi'n gweld sancteiddrwydd Duw fan hyn? Sanctaidd. Gewch chi ddim dod yn agos, ond dwi'n caniatáu, dwi eisiau chi ddod yn agos. Ond y pryd hynny, dim ond un person, dim ond yr arch offeiriad yn cael dod i fewn i'r lle dros y bobl, yn cynrychioli'r bobl. A lle mwyaf sanctaidd. Mae Exodus 29 yn deud, bydd hwn yn boeth offrwng gostadol dros cenedlaethau o ddrws y pabell cyfarfod ger bron yr arglwydd. A sylwch, yno byddaf yn cyfarfod â chi. Mae Duw i fod yn sanctaidd, a mae'n deud, cadwch yn bell oddi wrtho fi, dwi'n sanctaidd. Mae Duw yn caniatáu. Yn y lle hwnnw byddaf yn cyfarfod â phobl Israel. Yna byddant yn gwybod mai my fi yw'r arglwydd, Iahwe ei Duw,
a daeth a hwy allan o wlad yr Aifft mwyn I berswylio yn ei plith. Mae'r gair tabernacle yn golygu man aros, lle I aros. A mae Duw yn dod I aros gyda'i bobl. Duw ymhlith I bobl, a dyna beth sydd yn digwydd trwy hanes Exodus fan hyn, lle mae Duw trwy Moses yn rhoi'r holl wybodaeth iddo fo, yn dod yn deud am Dduw, dwi eisiau dod I fod yn eich plith chi. A mae hyn yn digwydd trwy y tabernacle, trwy'r rheolau, trwy'r tabernacle. Felly, da ni'n dod I ddiwedd llyfr Exodus, a mae'r tabernacle wedi cael ei adeiladu, a mae'n cael ei cysegru wedyn wythnos ar ôl iddo cael ei adeiladu. Mae hwn wedi cymryd rhwng blwyddyn a 2 flynedd o adael yr Aifft. So 3 mis y ddeddf, a wedyn mae'r tabernacle yn dod I fewn i'n cael ei wneud. Felly, cyrraedd diwedd Exodus. Wedyn, mae yna Leviticus, yn does? Leviticus, Lefi, Lifai, un o meibion Jacob. A'r llwyth yma oedd yn gyfrifol am fod yn offeiriaid. Wedyn, mae gennych chi numeri. O, mae'n amlwg be mae numeri'n sefyll am. Dych chi'n gorau cyfri rhywbeth. Ynde? A mi oedd yna lot o sôn am numeri. Faint o bobl oedd yn mynd I amladd yn erbyn hyn a'r llall. Ymladd I mynd I fewn I wlad yr Iddewyd oedd gwlad oedd Abram wedi addo. Ac wedyn, da ni dod I llyfr Deuteronomium, a beth sy'n cael ei roi yn Deuteronomium ydy ail adrodd y deddfau yma yn atgoffa bobl, wel dyma sut dwi eisiau chi fyw wrth chi fynd I fewn I wlad yr Iddewyd. Yn Deuteronomium 5, da ni'n cael copi o'r 10 Orchymyn, fel digwyddodd yn Exodus 20. Ac wedyn ym mhenod ola Deuteronomium, da ni'n cofnodi dyddiau ola Moses a'i farwolaeth. Ond cafodd Moses ddim I fynd I fewn I wlad yr Iddewyd. A Duw fynd â fo I fynydd uchel ac yn deud, fyna, fy'n draw mae wlad yr Iddewyd, ond gei di ddim mynd I fewn. O Duw yn cosbi Moses am bechodau oedd wedi wneud. Chwa, mae Duw yn sanctaidd. Mae'n sanctaidd. Allwn ni cicio yn erbyn sancteiddrwydd Duw. Mae Duw yn sanctaidd a'i mae wyrllus yn barffaith. A cafodd Moses ddim mynd I fewn I wlad yr Aifft. Be di'r llyfr ar ôl Deuteronomium? Joshua. Joshua fought the Battle of Jericho. Mae pobl Dduw yn mynd I fewn, dechrau mynd I fewn I wlad yr Aifft. Ac yn y diwedd, da ni'n cael bod Duw yn cymryd I bobl I fynd I fewn i'r Aifft. Ar ddiwedd llyfr Deuteronomium, da ni'n cael hyn. Ni chododd yn Israel byth wedyn broffwyd tebyg I Moses. Un yr oedd yr arglwydd yn ei adnabod wyneb yn wyneb, ac un anfonodd I gyflawn i'r holl arwyddion ac argoelion yn wlad yr Aifft. Duw yn defnyddio Moses I wneud hyn, yn erbyn Pharo a'i holl weision ar wlad I gyd. Ni fi neb mor gadan I allu, ac ni fi un a wnaeth holl weithredoedd dychrynllyd a wnaeth Moses angolwg Israel gyfan. I'r Iddewon, mae Moses yn seleb go iawn. Mae gennym ni un fwy na Moses. Mae gennym ni un fwy na Moses. Dwi wedi bod yn sôn am Aberthrwy-Waed ac yn y blaen. Mae hyn yn atgoffa ni am yr arglwydd Iesu Grist yn tydi. A dyn ni'n gofyn y cwestiwn y bore yma. Pwy ydy ein Duw ni? Ie, mae'n Duw sanctaidd, mae'n dragwyddol, mae'n Duw sy'n bresennol, mae Duw sydd yn gweld fel o Duw yn gweld pobl yr Aifft. Mae'n gweld ac yn clywed ac yn gwybod am eu sefyllfa nhw. Yr un Duw sydd gennym ni. Y Duw sydd yma yn bresennol. Mae e'n eich nabod chi, mae e'n gwybod amdano chi. Mae e'n clywed pan ydych chi'n gweddio. Mae e'n ymwybodol. Mae e'n gweld pob peth sydd yn digwydd yn ein hanes ni. Ac fel
fel oedd Duw yn ymddangos i Moses, trwy'r angel, trwy'r y berth yn llosgi. Fel oedd Duw yn rhoi'r ddeddf, mae e'n gwaredu pobl, mae e'n rhoi'r tabernacl i ddod. Dyna ni'n gweld yr arwyddion yma, fel ni'n darllen reit ar y dechrau. Mae'r cyfan yma yn rhyw fath o ddarlun i ni i ddisgwyl am rhywbeth gwell. Hynny yw'r pobl yma disgwyl am rhywbeth gwell. Ymddangosodd angel i Moses do, yng nghanol ei waith fel bugail. Wel, ymddangosodd angel i Joseph arall yn y Testament Newydd, Matthew 1. Paid y gofni, Joseph, i gymryd Mair o'n wraig i ti, oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. Dyma enw yr Arglwys i Grist, Iesu. A mae ef a wyreda i bobl oddi wrth eu pechodau. Dych chi'n gweld? Yn cael ei pwyntio ymlaen at yr Arglwys Iesu Grist. Nid gwaredwr o balas Pharo yn yr aeth fel oedd Moses yw bwriad Duw yn y pen draw, ond gwaredwr sy'n dod o'r nefoedd ei hunan yn frenin o y brenhinoedd, yr hyn ydwyf o bresenoldeb yn Duw yn dod i'n byd ni. Ie, rhoddwyd i gyfraith lles y bobl. A mae'n deud yn Ioan 1:17, oherwydd trwy Moses a rhoddwyd i gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Ac oherwydd pam y gras yn dod ato ni heddiw, oherwydd bod Iesu Grist wedi cyflawni'r ddeddf. Mae wedi llwyddo i gadw'r holl reolau yna yn berffaith. Mae wedi marw yn ein lle ni. Ac fel oedd sôn am offeiriad yn y tabernacl, da ni'n darllen a wedi darllen bore yma, ond yn awr daeth Crist a'r chyffeiriad y pethau da sydd wedi dod. Trwy tabernacl, nid tent, ond trwy tabernacl rhagorach a pherffeithiaeth. Nid o waith llaw, ac nid a gwaed geifr a lloi, ond a'i waed ei hun, yr aeth e fe i mewn i unwaith am byth i'r cysegr, i sicrhau prenedigaeth dragwyddol. Unwaith am byth, nid unwaith y flwyddyn, unwaith am byth, mae Iesu Grist wedi mynd i fewn i deyrnas nefoedd. A ni dweud bod Moses yn dyn mawr yng ngolwg yr Iddewon. Dyma be mae'n deud yn Hebread i orffen fan hyn, Hebread pennod 3. Gan hynny gyfeillion sanctaidd, ystyriwch apostol ac archyffeiriad yn cyffes ni, sef Iesu. A fi'n ffyddlon i'r hwn y benododd. Fel y bu Moses hefyd yn ffyddlon yn holl i Dduw, oherwydd mae Iesu wedi ei gyfrif yn deilwng o goniant mwy na Moses. Bu Moses yn ffyddlon yn holl i Dduw fel gwas, ond y mae Crist yn ffyddlon fel mab, sydd ar rheolaeth ar di-Dduw. A ni yw ei dief. Mae hwnna'n stori arall, tydi. Chi a fi yn tabernacl, lle mae Duw yn tabernaclu, lle mae Duw yn presennol i hun. Mae hwnna'n stori arall, pregeth arall sy'n rhywbeth rhywbryd. A dyma be mae'n deud ym Mhedr i hwn adnod ola. Ond yr ydych chwi yn hil etholedig, yn offeiriadaeth frenhinol, yn genedl sanctaidd. Ie? Yn genedl sanctaidd. A chi'n meddwl, wel, dim ond Duw sy'n sanctaidd. Ond mae hyn yn rhyfeddol dydi, bod ni yn dod at Dduw trwy Iesu Grist yn cael ei gyfri yn sanctaidd fel Duw ei hun. Yn genedl sanctaidd, yn bobl o'r eiddo Duw. Dwi wedi bod yn sôn am thema arall bod Duw yn defnyddio pobl. A be mae'r adnod yma'n deud, yn bobl o'r eiddo Duw i hysbysu gweithredoedd a'r dderchog yr un a'n galwodd ni allan o dywyllwch. Dyma lle mae'r rhyddhad yn dod o'r ormes. Allan o ormes tywyllwch i'w ryfedd oleuni ef. A dyn ni fod i hysbysu.
deud wrth bobl. Mae Duw yn defnyddio chi a fi heddiw i sôn am be mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud drosom ni. A chi gynt heb fod yn bobl, yr ydych nawr yn bobl Duw. Chi gynt heb dderbyn trigaredd, yr ydych nawr yn rhai a dderbyniodd trigaredd. Diolch i Dduw am i efengil a diolch i Dduw am yr arglwydd Iesu Grist. Gawn ni ganu gyda'n gilydd emyn sydd yn weddi mewn gwirionedd am i ni dreiddio i'r adnabyddiaeth o'r wir a bywiol Dduw. I'r fath o raddau fod yn lladdfa i ddychmygion o bob ryw. Credu'r gair sy'n dweud amdano. Credu yn ffydd fel Abraham. Credu'r gair sy'n deud amdano. Am ei natur sanctaidd wyw. A dyn ni'n credu bod Duw yn sanctaidd, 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 sy'n farwolaeth i bechadur, heb gael iawn o drefniad Duw. Mae Duw yn faedrol mewn gogoniant, mae Duw y cariad Duw. Wrth ei gofio, i mi'n ddychryn. Dos i ffwrdd, paid o dod yn agos. I mi'n ddolir, i mi'n fryw. Ond habell y gyfarfod. Mae Duw yn dod ato ni, a dyn ni'n cael dod at Dduw. Diolch yn fawr. Nw'n ni ganu gyda'n gilydd. Arglwydd Iesu, bu gael mawr y defau trwy waed y cyfamod trygwyddol, eich cymhwyso a phob daioni, mwyn i chi wneud ei wyllus ef, a bydded iddo lunio ynom, yr hyn sy'n gymeriadwy ganddo trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddor gogoniant, byth bythoedd.